Bila je jednom jedna ptica koja je voljela slušati pjev drugih ptica. Slušala je njihovo pjevanje i mislila: Kad bi barem ja mogla tako pjevat. Ali ptica nije mogla pjevati, jedino što je mogla proizvoditi neobične zvukove, oponašati zvuk vjetra. Kad je pokušala pjevati, ništa se ne bi dogodilo, samo bi se čula. Krik, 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 vuš. To je jedino što je ikad itko čuo od te ptice. Sve ostale ptice su joj se smijale i smijale. Uzdružile su se i rugale su joj se. Svaka ptica svome jatu leti, ti letiš, ali ne pripadaš našem jatu jer nis kao mi. Sjedila je na grani i brinula se. Nije bila sigurna kojim jatu pripada, ali je znala da joj se druge ptice rugaju. Zbog toga što je drugčija, rekla je sama sebi. Niti jedna ptica mi ne želi biti prijatelj, jer svi misle da sam čuno. Ptica je svaki dan pokušavala pjevati, ali svaki dan samo proizvodila neobičan zvuk. Jednoga dana dok je bila u šumi, čula je novi zvuk. Bili su to ljudi koji su pričali. Ptica je zastala i pažljivo slušala. Zatim se dogodilo nešto veoma čudno. Ptica je otkrila da može pričati. Mogla je izgovoriti neke riječi koji su ljudi u šumi govorili. Čovjek je rekao: Pogledaj ovo lijepo drveće. Ptica je ponovila za njime. Pogledaj ovo lijepo drveće. Jesi li čuo ovu pticu? Rekla je nešto. A ptica je ponovila. Jesi li čuo ovu pticu? Rekla je nešto. Svi ljudi bi zastali u šumi i slušali kako ptica priča. Jedna osoba bi rekla nešto, a ptica bi to poput jeke ponovila. Ljudi bi odlazili iz šume govoreći: Koja posebna ptica? A potom bi čuli. Koja posebna ptica? Dok su ljudi izlazili iz šume, ptica ih je pratila. Poslije toga ljudi su svaki dan odlazili u šumu i ptica bi ponavljala za njima. Sada su je sve druge ptice drugačije gledale. Ti si naš heroj, ti si tako posebna ptica. Nakon tog dana u šumi je ptica imala mnogo prijatelja. I dalje nije mogla pjevati, ali je mogla pričati. Iako je bila drugčija, ona i druge ptice su se složile da je posebna. Biti drugčiji bilo je super. Jedna ptica je rekla: Biti drugačiji kao da si dijamant. Ima puno kamenja, ali nema puno dijamanata. Ponekad na prvu ne vidiš kako se dijamant sjaji, ali mi sada vidimo kako si sjajna. Ti si naš dijamant. Ako poznaješ nekog ko je drugačiji, sjeti se ove priče. Svako je poseban i svako ima drugačije sposobnosti. Nemoj prosuđivati druge ljude. Upoznaj ih i vidiš što znaju i mogu, budi im prijatelj. Ako to učiniš, pronaći ćeš puno posebnih ljudi.